No, no, claro que no, nada difícil que para alguien que ha trabajado, ¿sí? Para alguien que ha trabajado son cosas que cumplimos en lo que respecta a nosotros. Estamos revisando la convocatoria y por lo que vemos pasamos bien porque no tenemos ningún problema en esa parte, en lo que marca la convocatoria. El 25% de los consejeros y la otra parte es que marca que con la firma de 2 sectores puede pasar una persona, un candidato. Así que en esa parte nosotros no tenemos problemas porque a nosotros nos queda claro que nos vamos a inscribir si Dios quiere. Al 7º distrito, desde luego, hemos buscado la zona rural, que es con la que hemos trabajado. Nosotros hemos trabajado con zona rural.